Nama pengawa kita tu? Selamat pagi ari Sungai Utik, Putus Sibau. Nama pengawa pagi tu? Tu manager ya. Ha. Nama pengawa pagi tu? Mana? Kita nugal pagi tu. Nugal ya. Ah? Enti aku belagu, nak nugal kita lagi. Nyo bedandut. Ah, pagi tu kami nugal ba Rumah Sungai Utik, Putusibau, Kalimantan, Indonesia. Bisi siku nyin benung agi benung praktikal. Praktikal nugal. Ah. Udah lulus praktik ah praktikal meni. Bukan nugal. Siko ari nyin giang-giang nugal tadi udah nadai agi siko. Udah lesap ke nugal nya. Kini tunga iya enda nemu. Udah bas rarai umai. Tinggal dua iko da orang ke nugal. Ah, ditu bisi ninga burung kenyalang? Ah. Ah, bisi didinga burung kenyalang. Burung kenyalang didinga enda jauh ari endur kami nugal tu. Nyentung akin munyi iya.